Oke, kembali lagi bertemu di channel saya Tony Hidayat 031. Oke, seperti biasa, teman-teman, di sini saya mau bagi cerita dalam perjalanan. Langsung simak aja video ini ya. Terima kasih. Oke, jadi di sini adalah salah satu jalan atau tempat yang sudah saya lewati ya. Ini perjalanan sudah pulang dari Suwo. Nah, seperti ini jalannya teman-teman. Jadi penuh dengan keindahan ya di sekelilingnya. Ini nih, bagi teman-teman yang mungkin sering melintas ke arah Suwo pasti tahu jalan ini ya, pasti nggak asing. Nah, ini sekarang seperti ini teman-teman. Jadi teman-teman bisa menikmati pemandangan sekelilingnya ya. Indah banget lah. Sepertinya di kejauhan ada yang terlihat di sisi jalan itu ya. Disinilah detik-detik dimana tiba-tiba ada suara yang tidak kita duga ya. Suaranya serem teman-teman. Oke teman-teman, semoga tidak ada apa-apa ya. Semoga kita siapapun yang dalam perjalanan selalu diberikan kesehatan, keselamatan yang pastinya, dan jangan lupa untuk safety-nya ya buat teman-teman ketika kita dalam perjalanan, karena keselamatan yang utama. Oke teman-teman, lanjut.
akhir video ini harapannya semoga kita semua selalu dalam lindungannya. Ya, buat teman-teman semua semoga sehat selalu. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.